Olabildiğince yol tutuş az şu an. Onu görebiliyorum. Sağımdan girmek istedi. Girmesi için izin verdim ona. Hiç sıkıntı yok. Şu an hiçbir şey göremiyoruz bu arada. Malum sprey etkisi vesaire derken uçuşan. Bu arada o Mercedes sağımızdan geçen Mercedes değil mi? Çok gereksiz gazladı o ya. Merhabalar, ben F1. Yine yepyeni bomba gibi bir videoyla daha karşınızdayım. Bu sefer Imola'dayız. Yine One Shot Qualify'ı erteleyeceğiz, biz yapmayacağız. Yarışa en arkadan başlamaya çalışacağız. Gördüğünüz üzere 20 kişilik böyle acayip kalabalık bir lobideyiz. Muhtemelen böyle çok büyük bir kaosla karşılaşacağız. Bu arada en arkadan başlamamın sebebi bu kaosları sizin kaçırmamanız. Hani en önden başlayıp ya da ortalarda bir yerden başlayıp mümkün olduğunca geçiş yapıp hızlıca bitirebiliriz yarışı. Ama o zaman aksiyonları kaçırmış oluruz. Biz aksiyonları görmek istiyoruz. Mümkün olan en komik anları yakalamaya çalışıyoruz. O yüzden en arkadan başlıyoruz. Tabii bir yandan da en arkadan başlayıp en önde bitirme challenge'ı tarzında bir şeyler yapıyoruz. Umarım hoşunuza gidiyordur. Bu hafta haftalık event yoktu. Haftalık event çekemedim. O yüzden bir lobi daha atmaya karar verdim. Sizin de aklınıza eğer F1 ile alakalı bir video içeriği, şöyle bir şey yapsan çok güzel olur abi ya da şöyle bir şey çıkarsan çok güzel olur diye tavsiye edebileceğiniz, teklif verebileceğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın. Sizin de tavsiyelerinize uyarak o tarz videolarda çekmeye çalışacağım elimden geldiğince efendim. Şimdi çok da lafı uzattım ama lafı uzatmadan hızlıca yarışımıza başlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek. İyi seyirler. Yarışın yağmurlu olduğunu son anda fark edip Allah'tan yağmurlu setup'ımı aldım. Komple wet şeklinde gidecek gibi gözüküyor. Tek lastikle bitireceğiz yarışı. Yakıtımızı yarım tur, hatta bir tur daha az alalım. 15 alalım. 16 turluk bir yarışımız var. Çünkü safety car gireceği neredeyse garanti ve yağmurlu bir pist olduğu için olabildiğince az basacağız gaza ve bu yüzden olabildiğince bizim için karlı olacak yarışta daha az benzin almış olmamız. Daha az yakıt almış olmamız diyelim. Şimdi başlıyoruz. Olabildiğince en arkadan başlamak için no time attım zaten. Eminim büyük bir kaos bizi bekliyor. Olabildiğince yol tutuş az şu an. Onu görebiliyorum. Sağımdan girmek istedi. Girmesi için izin verdim ona. Hiç sıkıntı yok. Şu an hiçbir şey göremiyoruz bu arada. Malum sprey etkisi vesaire derken uçuşan. Bu arada o Mercedes sağımızdan geçen Mercedes değil mi? Çok gereksiz gazladı o ya. Çok riskli hareket etti ve sonucu böyle bir şey oldu açıkçası. Burada birileri daha eğlenmiş. Bir yandan parçalar uçuşuyor. Yağmurlu bir hava olduğu için çok fazla göremiyoruz tabii ama en azından yıkıntı haline gelmiş F1 araçlarını görebiliyorsunuz. Yol kenarlarında bolca. Şimdi en arkada olmanın avantajını kullanacağız. Mümkün olduğunca sakin bir sürüş yapacağız ki illegal verdi. Şimdi geçmesi için bekliyoruz. İllegal verdiği için geçmelerine izin verdim. Tekrar pas dedi ama sıkıntı yok. Biraz pistin dışına çıkmak zorunda kaldık o arada tabi. Birileri daha uçmuş bu arada. Şimdi pist limitlerinin olabildiğince altında kullanmaya çalışıyorum. Zaten izlediyseniz buraları nasıl döndüğümü hatırlarsınız, atlet videolarını. Tabii ki yağmurlu ve çok tehlikeli bir pist olduğu için ekstra özenli kullanmaya çalışıyorum. Araca 20 kişi başladığımız yarışta şu an 16 kişi var. Resmi olarak 3 kişi elenmiş gibi görüyorum ben. Gördüğüm kadarıyla tabii. Ya da 4 kişi bilmiyorum. 17, 18, 19, 20. 4 kişi elenmiş gibi görüyorum. Tabii 19 kişi başlamadıysak yarışa. Safety car çıktığında da her an her şey olabilecek bir pist burası. O yüzden olabildiğince kendimizi korumaya çalışacağız. Niye acaba pit yapıyorlar derken? Zor kurtardık. Ama hayatta kalmayı başardık. Bugün de hayattayız arkadaşlar. Çok şükür bugün de hayattayız. Ya ben sırf şu hareket için bence ilk 3'e girmeyi hak ediyorum şu an. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar, bu refleksler. Bilmiyorum yani. Gerçekten zorladı. Gerçekten zorladı.
Bir yandan kaydıma baktım, kayıtta mıyım, hiçbir sıkıntı yok değil mi diye. Kayıtta olmasaydım çok fazla üzülürdüm bu yarışı kaçırdığımız için. Muhtemelen bir spin falan atarız diye düşünüyorum, biraz zorlamaya falan kalkarsak. Elim terliyor bir yandan. Böyle nereye süreceğimi şaşırıyorum elime. El terlemesi berbat bir şey, özellikle direksiyon kullanıyorsanız. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Özellikle Alcantara kumaşı olan bir direksiyon kullanıyorsanız gerçekten berbat bir şey haline gelebiliyor elin terlemesi. O yüzden bir eldiven kullanmak aslında şart. Ama ev ortamındayız ve hava o kadar soğuk değil henüz. Daha fazla terlemesini sanırım hazmedemem ellerimin. O yüzden böyle kullanmaya devam edeceğim. Bir yandan da tabii çıplak elle kullanmanın bir avantajı var. Tüm her şeyi hissedebiliyorsunuz yani. Bütün force feedback'i, her şeyi. Herhangi bir eldiven kullandığınız zaman ister istemez bir miktar absorbe ediyor. Nasıl ayakkabı kullanırsanız pedalda bir miktar gaz hassasiyetini kaybettiğiniz gibi. Forecast suggests the rain is going to be lightening up over the next 10 to 15 minutes or so. You should start finding more grip as we clear the standing water. Bakın benzinimiz yarı yarıya, zaten kurtarmışız bile benzini. Yarım turluk fazladan benzinimiz kalmış ki bir turluk benzinle başlamıştık, hatırlıyorsunuz. Eksi bir turda başlamıştık. Eksi yarım tura kadar düşürdük. Muhtemelen yarı sonuna kadar artıya bile geçileceğiz fazlasıyla. Benden McLaren'ı check ediyorum. McLaren böyle çok agresif sürmüyor. Mümkün olduğunca boşluk bırakıyor arkasında, önünde. Bu da bana sert bir frende çarpmayacağı anlamına geliyor. Açıkçası biraz o konuda en azından mutluyum. Durduk yere 5'er saniye ceza almayı kimse istemez çünkü. Mikrofonumda bir sıkıntı yok. Bir yandan onu da check etmek şu an aklıma geliyor. Oo, bir Ferrari hayata küsmüş. Hayata gözlerini yummuş. Maalesef. Çok güzel, safety car artık içeri girecek. McLaren çok hızlı geldi, çok hızlı geldi McLaren. Burası çok tehlikeli bir yer. Allah'tan son anda sağa atmayı başardı kendini, gerçekten onu kutluyorum. Gerçekten güzel bir pilot. Hem safe kullanmayı biliyor, hem de kendini güzel bir refleksle kurtarmayı başardı. Çok zor bir yarış olacak gerçekten. Hani muhtemelen 1-2 spinimiz olabilir her an. Evet, çok güzel bir atak yaptı McLaren. Gerçekten onu da yine tebrik ediyoruz. Dediğim gibi sürmeyi bilen bir pilot. Özellikle yağmurlu koşullarda sürmek herkesin harcı değildir, bileceğiniz üzere. Çok güzel yol aldık bir şekilde. Aa, 7'ye kadar yükselmeyi başardık bir anda. Tabi McLaren'ın bize geçmiş olmasına rağmen gerçekten hava koşullarının çok fazla herkesi etkilediği bir yarış bu. Görmüş olduğunuz üzere. Yola tutunmak konusunda herkes bir tarz problemler yaşıyor. Imola geçişlerin zor olduğu bir pist. Genelde startın orada geçiş yapabiliyorsunuz. Bu McLaren çok fazla zorluyor. Ben bir sorun yaşayacağını düşünüyorum ilerleyen süreçte. Ferrari'yi çok güzel bir iç manevrayla geçmeyi başardık. Ekstra yavaşladık virajın içinde ve tekrar içeriye attık kendimizi. Bu da bize olabildiğince süre kazandırmayı başardı açıkçası. McLaren'ın arkasından biz de ilerliyoruz diyebiliriz. Overtake'imi açtım. Burada olabildiğince overtake kullanmak istiyorum. Wet lastiklerle yarışı bitireceğiz gibi gözüküyor ama bakalım.
Gerçekten bunu başarabilecek miyiz, yoksa Yağmur hafiften yavaşlayacak ve internlere geçecek miyiz, onu da bilmiyoruz. Bu arada bir kanat kırıldığını görüyorum. Bir McLaren şu an pistin dışından gidiyor. Piste girmeyi başardı ama çok fazla yavaşlatacak ön tarafı. Umarım biz çok fazla sorun yaşamayız o McLaren'la. Çok güzel, çok güzel. Temiz bir geçiş. Bir yandan burada ghostlar olduğu için şanslıyız. Rahatlıkla geçişlerimizi yapabileceğiz ghostlara karşı. Ve ikinciliğe mi oturacağız? Yok, üçüncülüğe oturacağız. Ardından McLaren'la yolumuza devam edeceğiz. Önümüzdeki McLaren'la beraber. Gerçekten McLaren da çok güzel tırmandı bu arada. McLaren'ı da tebrik ediyorum yeniden. Hani çok harika tırmanıyor yani şu an. Biraz erken geçiş deniyor. Çok fazla erken geçiş denedi. Ama bunlarda başarılı olduğunuz sürece hiçbir sıkıntı yok. Eğer başarısız olursanız kendinizi suçlamalısınız ama. Çok erken denedim. Keşke düzlükte deneseydim diye. Son bir Alfa Romeo kaldı derken safety car, safety car, safety car. Yine bir olaylar döndü tabii ki. Safety car girdi. Olabildiğince güvenli bir pozisyonda kalmaya çalışacağız. Arkamdakilerin ghost olduğunu bildiğim için gönlüm sonuna kadar rahat. Rahatlıkla ilerleyeceğiz açıkçası. Nasılsa bizi geçmeyeceklerini biliyoruz bu ghostların. Son 2 kişi. Birinciliğe son 2 kişi. 10 saniye ceza almış Alfa Romeo. Çok güzel bir haber. Şu an kendimizi ikinci sayabiliriz. McLaren'ı umarım geçmeye çalışıp bir hata yapar ve yarış dışı kalır. Biz de böylelikle birinciliğe oturmuş oluruz umarım. Tabii böyle kötü şeyler dilemek yerine sadece geçiş hamleleri yapmaya çalışsak, kendimizi zorlasak daha iyi olur ama olabildiğince sakin bir sürüş yapmak istiyorum. Ben ikinciliğe de razıyım şu anda açıkçası Chili'nin arkasında. Çünkü Chili de gayet güzel kullanıyor ve hak ediyor açıkçası birinciliği. Safety car muhtemelen bu turu bitirir ve ardından sonraki turda içeri girer. O da bir kötü haber tabi bizim açımızdan. Şu anda 1.30'larla dönüyoruz bu arada Imola pistini. Imola pistinin sanırım kuru hızı 1.14'ler falandı. Yine yavaşız yani çok fazla aslında. Wet bir hava bile olsa yani 1.25'lere düşmemiz lazım diye düşünüyorum. Yeterince zorlarsak. Ama yeterince zorlamayacağım tabii ki. Kendimi riske etmeyeceğim öyle. Zaten gayet başarılı bir durumdayız şu anda da. Weather report. Weather report. The rain looks like it's going to be getting much lighter over the next 10 to 15 minutes. There should be more grip, but don't expect a dry track. Full wets seem like the best tire for now. Şu an yağmur biraz daha hafifleyeceğinden bahsetti Jeff bize. Ama kuru setlere, yani kırmızı ve sarı setlere, işte mediumlara, softlara geçmeyeceksin dedi. Öyle bir durum gözükmüyor dedi önünde. Ama dedi full wet dedi. Full wet en iyi lastik dedi şu an dedi. Tabi interne geçer miyiz geçmez miyiz orası hala şüpheli açıkçası. Orayı bir boşluk bıraktı. Hem yağmur yavaşlayacak hem şu anda en iyiler wetler dedi. Açıkçası interne de geçme ihtimalimiz var sanırım ilerleyen süreçte. Böyle bir durum olursa yarış dengesi çok fazla değişecek. Süreler çok fazla gelişecek her şeyin başında. Onu da söyleyebilirim. İnterne geçtiğimizde. Tepsinin arkasında olabildiğince dengeli bir sürüş yapmaya çalışıyoruz. Arkamızın ghost olması dediğim gibi bizim için çok iyi bir haber oldu. Chili EA'ya bırakıyor. Ama ben sizin yerinizde olsam kesinlikle EA'ya bırakmam. Arkanızdaki pilotun nasıl bir sürüş yapacağını bilemezsiniz. Tamam, öne çarpmazsınız ama arkadan gelen pilot kesinlikle size vurabilir. Ön taraf ani bir fren yaptı diyelim. EA öyle bir durumda fren yapmayı tercih ediyor.
Fakat siz olsanız sağa sola atıp kendinizi kurtarabilirsiniz ve bu sayede arkadaki rakip de gelip size vurmaz. Hani o açıdan büyük bir avantaja sahip olursunuz. Safety car çıkıyor artık. By the way, bu arada. Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember there is no overtaking until the green flags. Safety car in this Şili lap. çok güzel bir kalkış yapmayı başarıyor bu arada. O yüzden hani Şili'ye çok fazla yakın durmayacağım. Bırakacağım, gidecek. Muhtemelen Alfa'yı da geçecektir startta diye düşünüyorum. Ardından birinciliği garantileyecektir kendisi açısından. Acayip sprey etkisindeyiz. Olabilen en hızlı düzlük performansını göstermeye çalıştık. Güzel, ilk viraja gelmeyi başardığımızda arkadan ufak bir dokundular ama hiç sorun yok, hala hayattayız. Arkası çok tehlikeli kullanıyor. Geçmesine izin verebilirim. Bilerek geçmesine izin vereceğim şu an. Ekstra yavaşlayarak. Çünkü hayatımı riske sokabilir bu Honda. Birazdan göreceksiniz zaten ne demek istediğimi. Arkada bir spin gerçekleşti muhtemelen. Sarı bayraklar bir yandı, söndü. Pist biraz hızlandı. Biz çok fazla hızlanmadık. Çok riske etmeden ilerlemeye çalışıyoruz hala. O moddayız yani. Nicolas'ın 5 saniye cezası varmış. Onu da öğrendiğimiz iyi oldu. Daha rahat bir sürüş yapmaya devam edeceğiz. Nicolas McLaren'ı da çok fazla zorluyor. McLaren yol vermiyor. Aralarında kaza çıkma ihtimali var tabii ki. Tabii ki son derece hakkı tabii ki defans yapmak McLaren'ın. Ama bu aralarında kaza çıkmasına sebep olabilir. Gördüğünüz üzere yani Nicolas neredeyse pistin dışına kadar çıkıp yapıyor. McLaren de bir o kadar çok fazla agresif. Hani yolun dışına atacak şekilde kullanmaya çalışıyor. İki taraf da çok fena halde hatalı. Umarım çok büyük bir sıkıntı yaşanmaz. Bu bize sekmez yani. Dönüp dolaşıp bize sekme ihtimali var bu olayın. Arkadan yaklaşıyorlar bu arada. Ben de biraz tempomu arttırayım bence. Yoksa biz biraz sıkıntı yaşamaya başlayacağız. Çok fazla sprey yiyoruz tabi burada. Çok fazla sprey var. Çok yanlış yerlerde geçişleniyor arkamdaki McLaren. Biraz sorun yaşayabiliriz McLaren'la. Erken bir overtake açtım ama bunu çok güzel bir şekilde kontrol ederek kendi avantajıma dönmesini sağladım. McLaren bilerek sağ sol yapıp duruyor bu arada. Kesinlikle çok fazla hatalı. Yani savunma o şekilde yapılmıyor. Şili'nin bize göstermesi lazım, Şili'ye daha doğrusu savunmanın nasıl yapılması gerektiğini. Erken bir overtake açtık. Overtake'imizi kullanabildiğimiz kadar kullanalım. Orada McLaren gerçekten hızlı geliyor. Burada geçişi yapmasına izin vereceğiz gibi duruyor. Aynen. Yani çok fazla zorlamayı sevmiyorum ben, biliyorsunuz insanları. Zaten benden hızlı geliyor. O kadar tempolu sürmeme rağmen arkamda kalmayı başardı. Gerçi önümüzde trafik vardı. O da bir etken. Önümüzde trafik bizi yavaşlatıyordu. O yüzden McLaren bize yakın sürebiliyordu ama agresif sürdüğü için hani ben çok fazla denemek istemedim. Böyle geçmeyi falan. Zaten hak ediyorsak bir şekilde o pozisyonu geri alırız diye düşünüyorum. Bu arada Alfa'yı kimse geçemiyor henüz. Ve Alfa'nın 10 saniye cezası var. Yani çok fena şeyler yaşanacak birazdan, iyi öyle hissediyorum yani. Özellikle McLaren ve Alfa Tauri arasında çok fena şeyler yaşanacak gibi hissediyorum. Arka taraf bizden kopmuş durumda bu arada. 5 saniyeden fazla gerideler. O da güzel bir haber bir yandan.
Arka tarafla kopmuş olmamız. Çok da büyük bir dert, sıkıntı içinde değiliz yani. Sadece büyük bir kaza olması ihtimalinden korkuyorum ön tarafta. Her an gerçekleşebilecek olan. Özellikle son turlara doğru hala pozisyonlar bu şekilde kalırsa muhtemelen çok büyük bir kaza bizi bekliyor. Ondan kurtulmaya çalışacağım işte o kazadan. Şu an gözümü 4 açtım ve o kazanın gerçekleşmesini bekliyorum diyebilirim size. Arkada bir kaza olmuş. Muhtemelen bir spin. Herhangi bir safety car planı yok diyor. Devam edeceğiz yarışımıza diyor. Bir incident daha oldu. Sürekli bir şekilde arkada spin atılıyor diye tahmin ediyorum. Bu arada Hamilton'dan bir hızlı tur geldi. Hop, görmüş olduğunuz üzere hata ne getiriyor? Bize olabilen en iyi şeyi getiriyor hata. Dediğim gibi bir kaza olması ihtimalinden korkuyorum demiştim size. Ve temiz bir şekilde bu kazayı atlatmış durumdayız. Gerçekten bu bizi olabildiğince avantajlı bir pozisyona soktu. Çok fazla zorlamamanın böyle durumlarda avantajını görüyorsunuz arkadaşlar. Size çok fazla şey kazandırıyor. Alfa'nın 13 saniye cezası var ve 3 saniye sadece önümüzde. O yüzden şu an ikinciliğimiz gözüküyor. Tabelaya baktığımız zaman tabi yarış bize ne getirir bilemeyiz. 11. turdayız bir yandan. Son 4 tura girmek üzereyiz. Oo, Alfa çok güzel bir süre çıkardı. Sanırım Alfa gayet güzel sürüyor. O yüzden geçemiyor sanırım McLaren. Ben de çok sert bir defans yapıyor sanıyordum Alfa'yı ama öyle değilmiş. Bu arada tur bindirmeye başlıyoruz galiba. Önümde bir araba gördüm Alfa'nın dışında olan. Bir şeyler oldu. Bir şey diyor ama anlamadım ne dediğini. Jeff, ne dedin Jeff? With report. Ha, acaba lastiklerle ilgili bir şey dedim ama hayır, öyle değilmiş. McLaren 3 saniye ceza almış. Şu an birincisin diyor. Onu korumaya çalış diyor aslında Jeff bize. Çok güzel bir haber. Çok güzel bir haber. Dediğim gibi çok fazla sıkmak, işte öne doğru çok fazla yetişmeyi istemek çok fazla hatayı beraberinde getiriyor. Kusursuz sürmek bir yandan kusurlu sürmek anlamına gelebiliyor. Hızlı sürmek, kusurlu sürmek, aynı zamanda kusursuz sürmek biraz daha yavaş sürmek anlamına geliyor. Şili'ye yavaş yavaş yetiştik. Oo, arkamdan bir hızlı tur geldi. Umarım çok fazla arayı kapatmaz. Çünkü birinciliğimin önünde sadece o var şu anda. Şili'nin bize biraz yol vermesi lazım. Şu an trafikte kalarak arkamdaki McLaren'ın açısından çok büyük bir tehlikeye giriyorum. Biraz sıkmak istiyorum ama Flash bize olabildiğince geçmeye çalışacak çünkü biliyorum. Başımıza onun geleceğini biliyorum. Çok yavaş gidiyorlar şu an. Aslında o bir Ghost ve rahatlıkla geçebilirler ama neden bilmiyorum. Biraz elleri ayaklarına dolaştı öndeki ekibin ve geçişi yapamadılar. Yani yapacağınız içinden geçmekte arkadaşlar. Arkadaki McLaren'ın da yetişmesine sebep oluyor bu. O kötü bir haber. Muhtemelen Alfa kanat falan kırdı. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Hayır.
Bence onun hatası. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda bildirin bana. Çok fazla içeriye soktu. Hani sanki içeride kimse yokmuş gibi bir anda içeriye girdi. Ben içeriden ona bir geçiş hamlesi denemiştim. Bir atak yapıyordum. Bu sayede Flash'in de bizi geçmesini sağladı bu arada. Bizim için kötü bir haber. Flash'in cezası da yok üstelik. Biraz terledim açıkçası. Bıyıklarım terledi. Bu beni zorluyor. Öndeki makların geçilmemek için bir kazaya sebep olabilir. Açıkçası bu da bana yarar. Bir kazaya karşı uyanık olmaya, tetikte olmaya çalışacağım. Evet, Şili çok agresif savunuyor açıkçası. Ama geçişini yapmayı başardı Flash. Artık Flash'in birinciliği resmileşti gibi bir şey derken Flash, ya ben de kime böyle iyi bir şey yapıyor, kazandı falan dersem o an hata yapıyor arkadaşlar. Bu neymiş ya? Bilmiyorum, diğer videolarımda da fark ettiniz mi? Hep bu gerçekleşiyor yani. Şimdiye kadar ki bütün videolarımda işte birinciliği ona bıraktık derken bir hata yapıyor. Neden böyle oluyor arkadaşlar sizce? Sizce neden? Çok tuhaf bir durum ama yani her zamanki gibi son tura doğru müthiş bir rakip hatasıyla yine birinci oluyoruz. Bence birinciliği hak etmedik ama yine rakip hatasıyla birinci olmayı başarıyoruz gibi gözüküyor. Sadece Şirin'in arkasında duracağım, o kadar. Yapacağım başka hiçbir şey yok. Olabildiğince sakin kullanıp Şirin'in arkasında bitirmeye çalışacağım. Bir yandan HRG Satürn'den korkuyorum açıkçası. Bize yetişirse bana biraz sinirlenmiş olabilir. Ama bilerek çok fazla yavaşladı Şili. Şili bilerek çok fazla yavaşladı bence arkadaşlar. Ben bu kadar yavaşlayacağını tahmin edemedim. Şimdiye kadar hiç bu kadar yavaş gitmedi. Bunu bilerek yaptı. 3 saniye fark var aramızda. 3 saniyenin üstüne çıkabilmek için bunu yaptı bence. Ne diyorsunuz? Yorumlarda bildirin bunu da. Ben bilerek yaptığını düşünüyorum. Ama sorun yok. Böyle de bitiririz. En kötü ikinci oluruz. Hiçbir sorun yok. Son turda yapması çok hani net, anladınız siz ne demek istediğimi. Son turda olması bu olayın. Hani sır orada. Sır. Şimdiye kadar sabahtan beri arkasındayız. Hiçbir sorun yaşatmadı ama şimdi yaşatıyor olması kesinlikle bilerek yaptı. Kesinlikle ya. Kesinlikle bilerek yaptı. Çok kötü. Ama sorun yok. Ben kendimi birinci sayarım açıkçası şu an. Yani çok illegal bir hamleydi. Sonuçta FIA buna bir ceza verirdi diye düşünüyorum. O yüzden çok rahat bir şekilde kendimi birinci sayacağım arkadaşlar. Belki bir 3 saniye daha ceza alır diye en azından 6 saniye içinde durmaya çalışacağım ama bu da imkansız. Görmüş olduğunuz üzere araç şu an yol tutmuyor. Belki bir spin atar, bir şey olur. Yine zorlamaya devam edeceğim ben. Ceza yememek için olabildiğince içeri sokmaya çalıştım. Kendimi virajı kesmek istemedim ama yine de bir uyarı aldık. Hiç sorun yok. Açıkçası üzücü bir son bu sefer. Her zamankinin aksine. Biraz illegal hamleler oldu. Şili kazandı. Ama bence hak etmedi kazanmayı. Güzel bir yarış ise. O yüzden işte online lobilerde çok dikkatli olun. Görüyorsunuz, arkasında belli bir mesafede kalalım dedik ama yine bir tuzağa düştük. Ya tuzaktı ya da değildi.
Belki isteyerek bile yavaşlamadı. Bilemiyoruz orasını. Ama başımıza böyle bir şey geldi. Sizin de başınıza böyle şeyler gelebilir. Yine de en arkada başlayıp 19. başlayıp ikinciliğe giden bir yolda sizler bana tanık oldunuz. Başımıza gelen olaylara tanık oldunuz. Yine bu tarz videoların devamı için abone olup like atmayı, arkadaşlarınızı tavsiye etmeyi, abone etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve nasıl videolar gelsin konusunda da yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.